Alas 12:50. An oras hatod sa Indokal. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! May mga nakaschedule pa pasiring sa Naga. Dakol na mga debotos Kuya Nems po ang nagpartisipar duman sa traslasyon kasuhapon. And mas dakol pa ang mga aantisiparan na maruso po dyan sa pagbabalik sa normal ka itong su Peña Francia Festival 2023. Sa mga birahe po dyan, ngunyan na weekend, luway-luway lang po kamo sa indong mga pagmamaneho. Darahon ang mga dokumentos dahil talauman po nindoan mga checkpoints. Dahil naman nga ni sa pagpuon kan na election period, kan mga nakalis na semana. Bako lang iyan sa sarong munisipyo nindong aagyan ang posibleng parahon kamo para hanapan nin mga magakanigong dokumentos. Mas importante kung halimbawa medyo nagpaplano kami kay Huruhalawig na biyahe, mas importante Kuya Nems na may mga kasalida kamo sa pagmamaneho. Tanganing ma-sure na halimbawa tanglay na kamo. May mga salida po sa inyong magmaneho. Pero kung wala man, just in case na nakakamati ka mo ng tanglay o pirot, pwede ka mong maggilid muna sa ina safe na lugar. Tanganing makapagpahingalo. And then syempre, para ma-sure ang safety nindo and at the same time, itong mga kaibanan po nindo dyan sa indong mga vehikulo. Sabi nga ni ibagakan mga sabi kan mga para motor, ride safe nga yung mga paps. Maray na paggaw to kay Ate B. Sabi na, hi Jel, watching here in Lipa City, Batangas. Gari nila kaulakawan ka po Kuya Nems ni Ate B. Kaiba nang kayo sa duwang ate. Or si Ate B lang. Sino po? Kuya, maluya ako kuya sa maluya ako. Bako, day ko, naman ang talento ni VP sa pag-delivery. Ate B, maray na pagkauto po sa imo dyan. Grabe ang init digdis sa syudad kan Legazpi. Si Ate Yet. Gari naglakaw-lakaw na naman si Ate Yet. Maray na pagkauto po sa imo Ate Brenda Flora. And kay Ma'am Yet Cornelio. Ano ba ang apelido ko Kuya Nems? Gagari makakudot ako ni Ma'am Yet pa nag-ilingan kami. Ingat-ingat lang po kamo kan sa inyong mga lakaw-lakaw dyan. Permi po kamo magdara ng tubig. Talig sa syudad kan Legazpi. Grabe ang init po. Nagbabasa na ako dyan. Nagbakala ako kay tubig. Grabe ang seldang kan init. Naramduman ko na naman so topic ni Sir Henry tapos ni Dr. Tan kasubagong aga. Naan ko lang da Kuya Nemski pagpapainit, seldang kan init. Ang nakaka-trigger da saro yan sa mga 3 risk factor kay itong sumay mental disorder. Kaya importanteng marhay na pwede kita bilang mga individual. Importante, dakol ba ako nagkakahiring dyan lalo pag weekend. Diyan nagralakaw-lakaw sa may Puro, sa may Legazpi Boulevard. Tanganing pwede mag-walking. So iba nagsiswimming dyan dahil sa leading part baga sa may Puro na pwede naharangan na itong dyan agihan. Kung kaya duman sa mga basura na hali sa nagbubulos dyan sa Macabalo River. Dahil naman siya direkta nakaka-apekta naman. Kaya nakakarigo sa mga publiko po dyan. Kaya duman sa mga hali dyan sa itaas na barangay, kan may mga sakop na salo, maging responsable kita. Nagiging bulusan kan Kuya Nems, iupuan Macabalo River, dyan po sa barangay Dapdap, Legazpi City. Ay, may tig-atindiran pala si Ate B, 92 years old sa si Inay Abe. Nagsiselebra kan sa iyang 92 years old na kumpliano. Uy, sa
ano po di congratulations and happy birthday. Congratulations Kuya Nems. Ta syempre, halawigon po baga bihira na nakakaabot sa ring kaining edad. Happy birthday po dyan na Ate B sa imong pig atinderan. Pwede na sa Kuya Ate B ulining sarong ano, unong sarong po bagang laganan ki panera. Pwede na po yan sa Kuya Digdi pa uli sa Bicol. Sabi ni Kuya Joseph Nares, good afternoon po Ate Angel, kay Ma'am Agnes Lumerio Laneta. Sabi na, good afternoon po Ma'am Angel, always listening from Daraga Alba. Sagod sa ngunin Kuya Nems, ding ribok-ribok sa mga barkada ko sa ano, mga taga Daraga. Day lang kada nakapasyardo man kay Ate Sean kasubang kita, kay pa nantang maguli nin atab. Baad may ano pa, may operation bahaw pa Kuya Nes. Ang iba kaya, after fiesta, nagdeteripon iyan sa mga pamilya. Tama pa sa rin nga, ma-outing. Sakto pati, anong ngunyan, weekend. So, syempre, dahil mga kaurobos Kuya Nems po, so, handa. May balo na sinapasiring duman sa mga beach resort. And happy birthday po duman sa mga nagsisilibar kan sa inyong mga kumplianong na napagkaaldaw. Batiyan ko rin belated happy birthday. So kaklase ko kan college, si Leila nagbe-birthday kaso hapon. And belated happy birthday man kay Sir Jeremy Cruz kan Legazpi City National High School. Nagsisilibar kan sa iyang kumpliano kan nakalis na aldaw. Sabi ni Ate B, happy 92nd birthday kay Inang o kay Inay. Ngunit ang birthday niya Kuya Nems or kasuhapon. Happy birthday po sa imo and sana makaabot mo na ako Kuya Nems sa edad na 92 years old. Date na sana Kuya Nems na 8 years na sana makakakuha na sa kang centenarian po baga na pigtatao-kan gobyerno. And then syempre sa iba pa man po nagsisilibara kasi na makumpliano na pagkalda. Happy birthday po sa Indo. Ano po man Kuya Nems? Sabi ni Kuya Nems, sige na nga yabi, tawara man nga mga saborang pigtatara mo dyan na ngayon na pagkaod. Ang nakaibaran ko po sa Rada Technical, si Kuya Nems Flora. Sa IT niya po dyan si Trasha Marilatana. Sa newsroom, ang samuyang news director at si news manager, Sir Mar de la Cruz. Ako po ang sa inyong nakaibahan. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3 Arimbay, Legazpi